Tur kos tabata masha bon, i tabata atardi i i tabata mainta, e di seis dia. Awe tardi ta e di seis dia. Pasobra awe ta djabièrnè, ta e di seis, e ta bisa i tabata atardi i mainta i e tabata atardi. Anto awe tardi e ta bisa nos ku e sabat di Señor ta bai kuminsá. Pasobra kiko el a bisa? Ora ku el a kaba di traha, el a mira tur kos tabata masha bon. Ata tur kos tabata masha bon. Tur e otro dianan el a bisa bon, pero riba e di seis dia el a bisa tur kos tabata masha bon. Pasobra akinanan Dios a kaba ku kre. Akinanan Dios a kaba ku e kreashon i El a kaba ku e El a tambe El a pone e instalashon di hende, El a pone hende komo esun ku lo goberná e tera. I tur kos a yega na un serada. E di seis dia a tabata e serada di su kreashon i e ta bisa nos tambe ku ora ku el a mira tur kos tabata masha bon ora el a kaba di hasi esaki, pasobra e blanku ku el a apuntá el a yega na dje i e propósito di kual el a krea. Dios a hasi el a hasi ripitishon di su di su énfasis na e serada di e kreashon. I hende e ora ei a bira nos tabat nos ta e korona i e gloria di e kreashon di Dios. Kende di Dios a krea tur kos na fabor di kada uno di nos, di hende. I ora ku nos a sali for di e man di Dios, nos tabata hopi bon. Awor, ora ku Dios a kaba di krea hende akinan, e ta bisa bo na Génesis dos uno, Asina e shelunan i tera a keda kla, i tur nan ehérsito, ke men di tur kos ku Dios a kaba, i ta bisa bo shelu i tera a keda kla, i tur e ehérsito, tur tur kos ku Dios mester a traha pa na fabor di hende riba e mundu aki, tur kos a keda kla. Anto awor e ta bai, i riba e di shete dia, I riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi. I riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi, e ora ei Dios a bendishoná e dia di shete, el a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku el a krea i el a hasi, el a traha. Awor ta bisa nos ku riba e dia akinan Dios a, e ta kuminsá bisa nos ora ku el a kaba ku su trabou ku el a hasi e di shete dia, Dios a sosegá. E sosiegu ta ku nos por tin komunion kuné. Dios a sosegá esaki no ta pasobra e tabata Kansá, pero el a hasi e sosiegu ta na fabor di kreashon, na fabor di hende. E ta bisa bo ku Dios a sosegá riba e di shete dia akinan. Asina ta ku nos por tin komunion, nos por ta, nos por tin tempu, nos tempu, nos no tin trabou mas. Awor ku Dios a krea hende, el a hink'é mesora den sosiegu, el a lag'é sosegá. So, Dios a traha pa hende i awor akinanan Tur loke hende tin ku hasi pa nos por disfrutá di e kosnan dushi i bunita den kual el a el a traha. E sosiegu aki ku e ta bisa nos, e ta por bisa nos ku Despensá mi un ratu, despensá mi un ratu. Mi ta bisa bosonan mi ta den kos akinanan awor bo ta kria e mucha akina ata mi den e kos ta kon e kos ta bai asina ei. Ok, rumannan, nos ta sigui. Sí, e tabata, Dios a investí e dia aki komo un dia sagrado. I e ta komo un dia sagrado p'e. Ke mende e ta bisa nos. El a hasi e tres kosnan, El a bendishoná e di shete dia, El a sosegá riba dje i El a santifiká e di shete dia. I Dios a hasiel ku nos, manera mi a bisa, ku nos por tin komunion riba dje, pasobra El a kaba ku El a hasi tur su trabounan. I e dia aki Dios a tum'el komo un dia hopi spesial. Laga nos bisa e ta manera un selebrashon. Ora ku el a kaba di kreashon, el a selebrá. Nos por mira tambe ora, hopi bia ora ku un hende ta traha un kas òf un edifisio òf algu, ora ku nan kaba di trahel e nan ta selebrá. Dios a selebrá, anto e selebrashon di Dios ta kada shete dia. Nos ta selebrá nos dia ku nos a nanse kada aña, kada aña nos ta selebrá. Pero akinan nos ta mira ku nos tin un selebrashon ku Dios kada siman, semanal, pa nos no lubidá. Asina mes el a bisa den e Dies Mandamentu, Rekòrdá e dia di shete pa bo tenel e santu. I kada shete dia ku el a pone ku ta mustra na final di kada shete dia ku el a krea pa nos, Pa nos por bai ador'é bèk komo nos Kreador. I awor aki nan no solamente Kreador, pero e ta nos Redentor tambe. E ta no, el a krea nos, anto el a rekrea nos, e ta nos Redentor. Pa nos kòrd'El komo nos Kreador i nos Redentor. Ta p'esei e ta bisa ku e ta e Dios ku a krea. E ta identifiká su mes, aparte di dje no tin otro Dios, pasobra e so a krea. E ta nos Kreador, e ta e Kreador di shelu i tera. I e ta el a duna nos esaki, apesar ku piká a daña e e imágen di esaki ku hende a bai for di e Sabat, el a primintí nos ku e ta bai traha shelu nobo i tera nobo pa nos. I nos ta bai wak esaki Den Isaías seis, sinku, Isaías 65, 17, kaminda e ta bai bisa, e ta bisa nos di shelunan nobo i un tera nobo. E ta bisa nos den Isaías 6, 5, 17, Pasobra mira, mi ta krea shelunan nobo i un tera nobo, i e kosnan di ántes lo no wòrdu rekordá mas. Ni nan no ta bini na memoria. Ke men di Dios ta bai traha shelu nobo i tera nobo. I kiko lo pasa ku e Sabat den e shelu nobo i e tera nobo? E ta bisa nos tambe den Isaías 66, 22, e ta bisa, Pasobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo ku lo mi traha, Dios ta bisa, lo permanesé mi dilanti. Señor ta deklará, Asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé, i lo ta di luna nobo pa luna nobo, i di sabat pa sabat, ku henter humanidat lo bin pa buig mi dilanti, Señor ta bisa. Ke men di ora ku Dios, ora ku Hesus bini, Ku Dios restorá e tera aki, ku e traha shelu nobo i tera nobo, esaki lo ta un bendishon, pasobra e ta bisa su, e ta bisa henter humanidat lo bini i buig mi dilanti. Rumannan, esaki lo ta algu hopi dushi, pasobra tur kos lo ta pará ketu. Tur henter humanidat lo bini i nos lo duna homenahe na nos Tata Selestial ku a krea nos i tambe ku el a krea shelu i tera i laman i fontein di awanan i e kos di mas dushi i mas bunita ta ku el a salba kada unu di nos. E Sabat ta un bendishon. Tur siman Dios tin bendishonnan nobo pa su pueblo. E ta bendishoná nos pa medio di su Palabra. E ta laga nos sosegá for di nos kosnan di den siman. I ora den e sosiegu e ta revelá nos kual ta su boluntat i e ta kla pa duna nos su spiritu santu i e ta santifiká nos. E ta apartá nos di kosnan di henter siman. El a duna nos seis dia Anto solamente unu el a pidi nos. Esun dia aki, ta p'esei el a bisa, e tin e tripel bendishon ku e ta bendishoná, e ta santifiká i tambe e ta nos ta haña sosiegu pasobra e tin e dia, e tin e bendishonnan aki i ta riba e úniko dia aki so. tin tur e bendishonnan. Un tin e bendishon aki riba ningun otro dia mas. Ta p'esei e enemigu a trata di kit'ele, pero Señor poko poko el a laga un par di hende tòg ku su palabra pa su palabra bèk wòrdu restorá i i espesialmente e Sabat. I mi ta spera den nòmber di Hesus ku e Sabat lo bira un delisia pa kada uno di nos, pasobra Hesus a bisa ku E ta e Señor di Sabat. I Hesus tambe, manera ora ku e tabata riba tera, el a bai manera tabata su kustumber riba dia di Sabat, Beibel ta bisa bo, el a bai riba su kustumber riba dia di Sabat pa e tambe a resa den e tèmpel. I Dios bendishoná nos awe tardi, segun ku nos ta drentando e Sabat, ku nos tambe lo haña tur e bendishon i e benefisionan ku nos Tata Selestial a primintí na kada unu di nos. Dios bendishoná nos. Danki ruman Vivian pa e tremendo parti ku ruman a trese pa nos, ku versíkulonan sumamente inspirador pa nos por komprondé pakiko nos ta wardando e Sabat awe tardi, pasobra e ta pará skibí. E ta enserá hopi bendishonnan i nos tur ke obedesé nos Dios, nos nos tur ke adorá nos Dios i nos tur ke risibí e bendishonnan ku Dios tin pa nos. Na e momentonan aki, promé ku nos sera, mi kier a duna oportunidat na kada hende ku ta riba e site di Steven pa e habrimentu di e Sabat aki. Entretantu mi kier sa ke solo ya ta bahando einan. Mi a komprondé ku awe ta seis or i binti e solo lo ta bahando. Pues na e momentonan aki mi tin seis or i 36 ke me e solo a baha kaba. Ke men nos por desea otro felis Sabat. Mi kier duna e oportunidat na kada un persona ku t'ei, laga mi wak e lista, pa e ekstendé su deseonan di felis Sabat na otro. Ami ta kuminsá deseando un brasa, un sunchi, maske ta djaleu, ah, den lockdown, un felis, felis Sabat na Tur nos rumannan, hopi bendishon den e Sabat aki. Steven, pa abo despues nos ta sigui El John sigui bai abou. Bon, felis Sabat tambe di mi parti aki banda. Sandra tambe ta duna un felis Sabat na un i tur. Zoe tambe ku ta huntu ku mi i tambe Ruth tambe ku ta huntu ku mi. Nos kuater aki nan ta deseá Kada un felis Sabat. De laga boso skucha. Felis Sabat. Felis Sabat pa nos rumannan den Cristo Jesus. Bendicion. Amen, amen, amen. Mi ta contento cu asina mas nos por duna otro un brazo virtual. E brazo ta pasa via dje liña sali dje e banda. Asina mi sinti e calor di nos tambe kinan. Oh, bendicion. Amen, amen. Amen danki Steven pa bo ku bo famia. Elgion, Elijon, Elijon, bo oportunidad. Elijon Aleitey p'e duna su felis Sabat. Ok. Si, e t'ei, e t'ei. E tin un geruis ei meskos ku ayera, Steven. E tin un problema. Sí, e wak sí, ayera. Ayera tambe ta tin e problema ei. Si ayera mi a skuch'é den komienso sí, bon bon. Sí, sí, sí. Awor ki sienta sali, no? No, mi no ta tende. Ai, ai, ai. Bo sa kiko? Nos por sera su mic, anto e ora nos ta dun'é un chèns. Ora ku nos kaba ku e otro hende nas ta bole bin bek serka dje. Ok, Wilfriani Dorothea, nos ke duna bo bo oportunidat di deseá tur hende felis Sabat. Ari, Ay Dios. Papia numa. Papia numa. Mi sa, pero con a pega yo. Bon tarde, bon tarde na un y tur. Mi kere desea tur un felis Sabat. Felis Sabat. Danki Wilfriani, kort en krachtig. Hermana Vivian. Hermana A ver. Vivian ta desea su felis Sabat? Sigur, sigur. Awe tardi, huntu ku mi famia ku Yanchi ku Javier, mi kier a deseá kada unu felis sabat. Awor aki mi ta bisando felis sabat. E solo a sali den mi kara masha masha bunita, ku poko rayo, e ta tira e rayonan hopi bunita. Awe tardi nos sabi ku nos no nos ta un tiki nos ta un tiki aki aya for di otro i apesar maske ku nos ta huntu Nos sabi ku nos tin ku tene distansha, pero nos Hesus si por yega serka kada unu di nos. I awe tardi, mi ta pidi Hesus brasa kada unu ku su brasa di amor i pa duna kada unu felis Sabat pa nos i ke bendishon di Dios ta ku kada unu di nos. Amen. Amen. Danki ruman Vivian. Brasa ku sunchi pa bosnan tambe. Hermana Yeya. Mi rumannan tur, mi ta deseá bosonan tur un felis Sabat. Di kurason, un felis Sabat. Anke nos tur ta leu for di otro, di distansia, pero nos ta one love den Kristu. Felis Sabat, rumannan. Amen! Danki ruman Yeya. Jenna, bo tin bo felis Sabat pa nos? Claro cu si, claro, nos t'ey, nos t'ey. Feliz Sabbat na tur hende, un bendicion. Shaimeris tambe kier bisa su Feliz Sabbat. E ta hunto cu mi aki. Si, Feliz Sabbat tur hende, un Sabbat bendiciona. Unda mi ta spera cu nos tur por goza di e cosnan bon cu Dios a haci pa nos den nos bidanan. Amen, amen. Dios Amen. Anto rumannan no lubida no cu Sabbat ta dia di milager. Ta dia cu den desierto Ora ku nan tabata ku e dòbel porshon, esnan goloso riba e otro dianan, e kuminda tabata daña. Pero riba dia di sabat nan tabata kue un dòbel porshon riba djabièrnè, i mañan ku Dios ke ora nan tabata kome nan tabata ñele fresku fresku, krespi krespi. Esei ta nifiká ku Dios tin Su milagernan pa ku nos salud, nos milagernan den Su milagernan den nos hogar, Su milagernan den nos trabou, den tur kos. Segun nos ta sosegá, Señor ta bendishoná i E ta hasi milager. Leslie, nos ke duna bo tambe den den e momento aki e oportunidat di deseá felis Sabat. Shona, bon tardi, bon tardi, rumannan. Mi ke desea tur rumannan un felis sabat, un sabat bendishoná. Nos ta disfrutando aki nanan di abrimento di sabat, di Génesis, Anto mañe awe hopi hopi dushi, masha te mi no abri sabat hunto ku mas rumannan aunke ta di un manera virtual. Pero e tabata hopi dushi tambe, mi ke bisa ku Steven ku Shaime Ris i Jana nan kanta hopi bunita. Dios danki p'e don E don ku bosan tin, pasobra mi no tin e don di kantamentu, pero bosan a kanta hopi, hopi bunita, hopi bunita. Mi a gos'é alabansa di e kantikanan di awe tardi. Danki pa e parti ku hermana tambe a trese i tur kos bon mi rumannan. Danki pa e momento aki. Mi ta gradisí Dios na promé lugá i a bosan tur tambe pa e momento ku nos por a pasa asina agradabel, asina dushi di habri sabat huntu. Amen. Danki Leslita. Danki Dushi. Nicole Magmentes, bo oportunidad pa desea nos feliz Sabat, Dushi. Un bon un bon tardi, mi kier a desea ami ku Nicole, ami ta Martha, ami ku Nicole ta skucha, nos ta desea kada un di nos rumannan, nos oyentenan un felis Sabat i ku Dios bendishon, Dios derama su bendishon rikamente riba kada un di nos. Felis Sabat rumannan. Amen! Brasa, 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 sunchi, sunchi pa bo ku Nicole Martita. Amen, amen. Ok, Wilfriani Dorothea a duna su felis sabat kaba. Nos ta ban bek pa Eli John. Laga nos wak si awor aki si su mic ke funshoná. Eli John, nos ta duna bo e oportunidat. Eli John, si bo mic no ke hasiele, bo tin mag di skibi bo mensahe den e e chat box, anto nos ta partisip'é pa bo na nos rumannan. Esei un solushon. So nos no ta tende bo stem. Aló. Sí, nos t'ei, nos t'ei. Sí, mi ta ke desea tur hende un felis sabat tur kos bon. I mi ta contento ku mi por a join den es grupo aki. Tur kos bon, hopi bendishon. Amen! Masha masha danki Eli John. Laga nos spera ku e Mike ta sigui traha bon asina pa mañan ku Dios ke, mañan no, sorry sorry sorry, djadumingu meinta dies or ora nos lo sigui padilanti ku e mensahenan tremendo impaktante ku nos ruman Steven ta tresiendo pa nos. Bueno, nos tin tur hende a desea otro un felis Sabat. Rumannan, di e forma aki e ora ei, nos ta ban despedí, nos ta bai despedí ku un kantika, no importa di unda bo a bini. Nos tin rumannan di, nos tin Leslie ku ta di Santo Domingo, nos tin Jennanan ku ta ayanan na Merka, nos tin nos hendenan di Kòrsou. Ya, debí na e ora nos no tin nos rumannan di Hulanda, sino nan tambe lo ta tei. Pero e ta un fiesta den cual Dios ta uni tur e nacionnan, tur su yunan, pa huntu nos ban ador'é. Bueno, e ora ei, no importa di unda bo a bini, Jenna cu Shaima ta cant'ele, pa di tal forma nos por scuch'é i despues nos despedí. Jenna cu Shaima, adelante! Nos tei, ok. No importa di unda bo bini, si ta tras di Calvario bo ta, si bo curason ta un cu di mi, duna mi man y ruman nos lo ta. Duna mi man, duna mi man, duna mi man y ruman nos lo ta. Duna mi man, duna mi man, duna mi man y ruman nos lo ta. No importa de dónde tú vengas, si detrás del Calvario estás, si tu corazón vengo con el mío, dame la mano y hermano será. Dame la mano y hermano será. Dame la mano, querido hermano, dame la mano y hermano será. Dame la mano, querido hermano, dame la mano y hermano será. Amen, amen. Masha, masha, danki, hobennan. Tremendo, fantástiko. Nos tur ta rumannan den Kristu Hesus. Bueno, di e forma aki, anto, nos ta despedí ku e invitashon kordial pa djadumingu mainta pa 10 or. No bin bo so, bin ku un amigu, bin ku un amiga, bin ku un famia, pa nos por disfrutá di e tremendo mensahe ku nos ruman Steven ta bai trese pa nos pa lokual ta trata e versíkulonan e versíkulonan kontroversial ku nos ta ban klara nan ku poder di e Spiritu Santu komparando Skritura ku Skritura. Asina, Steven, bo tin un palabra di despedida pa nos hendenan? Pasobra despues di esaki nos ta bai hasi un unisono, a una bos. Ora bo kabi despedí, nos ke pidi tur nos hendenan pa nos ban konta. Unu, dos, tres, anto nos ta dal e gritu Felis Sabat! Ok, Steven. Ok. No, danki, danki. E, e ta dushi. Tambe riba e atardi aki e abrida di Sabat. Tambe huntu ku nos rumannan tambe ku a komprendé unda tur ta ei, pero tambe ku a komprendé importansia tambe di e di kuater mandamentu ku e tambe ta vigente ketu bai, pasobra nan ta dies i lógikamente e mandamentunan ta hiba nos tambe na komprendé ku nos tin un Dios di amor. Asina ta ku mi tambe ta deseá bos un felis sábado. Ah, yo no sta bai konta promé, no. Pero, mayan ku Dios ke bèrdat, nos no por pèrdè. So, nos mester tin nos blachi ku nos pen pa nos hasi anotashon. Djadumingu, djadumingu, Steven. Djadumingu, Steven. Djadumingu, danki, danki pa korigí. Djadumingu, kaminda nos ta bai studia huntu, ke men kon masha dushi mes ora nos por studia huntu den mainta asina, asina ta ku nos mentenan por keda riba e palabra di Dios. Yes. Tremendo. Tremendo. Rumannan, nos asosiashon Mañan Ku Dios Ke, mi no sa via di kua kanal, Steven, por ta abo por yuda mi. Mi ta kere for di banda di kuarto pasai nuebe meinta tin un programa speshal ku tur nos rumannan, tambe esnan nobo, por subi pa nan por skucha. Riba sabat semper ta bon pa skucha mensahenan di Jesucristo, ta bon pa medita den e palabra di tal forma ku Jesus por ta den un forma bibu i presente den nos mente i den nos kurason riba e dia aki. Hasi di kuenta ku bo tin un bishita èkstra den bo kas awe sabat. Hesus stei, pone su stul kla. Anochi ora bo ta bai drumi, traha un lugá banda di bo. Ora bo ta bai kome, pone un kuminda èkstra p'e. Pasobra di bèrdat bèrdat loke Hesus primintí e ta kumpli. Den e sabat aki e ta den bo kas huntu ku bo, mi rumannan. Ya, e so Oké. So es tin un Sí. e programa, mi sa ku ta menko, pero mi sa ta menko, pero e programa di mayan, mi ta bai share pa tur e ruman, mi kere soti sa mi ta sigui share, pesnan ku mi no Oké. tin number. So mayan Oké. tin tambe un programa dediká na personanan ku disabilidat. Oké. Di varios parti, mi tin bai wak e link, riba Facebook Oké. ora e start pa mi por share. Dus mañana Ok. ta dedica echt tambe riba Special Need Ministry a yama. Ok. Dus e si, bo ta mira varios personanan cu diferente disabilidad tambe dunando testimonio con nan ta trapa Jesus, kico Jesus a haci den nan bida, cu tur eseinan, e programa di mañana. De cuminsa fe nueve Amen. nueve aviso. Amen. Great. Danki, Steven. Manda e link pa nos comparti. Ok. Nos ta bay conta uno, dos, tres. Nos ta train prome, despues nos ta hacié ril, ril. Nos ta conta uno, dos, tres. Anto nos ta dal un grito di alegria, Feliz Sabat pa tur bo bisiñanan tende y sa cu nos ta celebrando e Sabat di Señor. Ban conta. A la una. A las dos. A las tres. Feliz Sabat! E necesita un training. Ban dale, ban dale loud and clear awo. Ban. A la una. A las dos. A las tres. Feliz Sabat! Feliz Sabat, rumannan. Au, tin na Merca. Feliz Sabat, rumannan. Pasa un dushi Sabat, te awero. Oh, dushi Sabat. Ok, ayo.